Shillong kanton membot rengkat kibor kulit akak patrik mentau naitung arazar apuar kalau penlong ya kejeng naik kendra bat pentrai kiyeng ke belas nabean di badan hagatan jalu para Shillong. Kini kejeng naik kendra bat kejeng naik temprano ikin kiyeng ke dehetin balik opadiang bun kejeng ujor halor kejeng don jok kiyeng bean ke baju jaru ikam sniu ke balai pujat. Habai keren bagi katu kini kinong syong kagini kiyeng ke belas akta na kini kejeng naik kendra. Kili itu bagani kejeng kendang kalau Shillong kensan klem kejeng pentip lupa. Pada kini kesi kinong tray jong ke Shillong kanton menbot lawan kensan syagani kejaka rengkat ki pulet bat ki JCB. Aga balasyu kombet yaki ban mi sabar bat sedang ban kendang bat penprai ki yem. Ila yo sejak setang mentah bil hang nang no hai lej mongta mo. Hai notice mo. Salengan salej ngah kata. Mo, kem ai notice tengin le se pan. Mo. Mo ai notice sing mla bun lej. Denang ba. Tabe. Nadu nang ret tang adon sane. Mo. Ini siar le kelmar ta kamne. Mo. Tu kantiman kan. Mo. Dadon body drugs terus ne tangba imde tegam tu bale kamsno tai de song badong stre bastam te mangi mo tade ai bana notice te mo hem ai notice te in lej kumno pat mai re jing to ka ek ruk mai re tan le se pat ngi mangi ta bata phi mo phi ba kato kabar drugs ta kena kata da ongrom tra ni mental jinjar kumne min lek sa asano pisar umdan khulung rendang ret ni tracing brio dam lek belas ni doja tas teh jinjar bahaya ngai tu khad bengali khad ain punjabi teh tu sia kam ongre menna syutia menna stek ni mut belah syuan prabek ni sana mentah non bam no dan pisah bahayang rob dan kulung no dangret penjinjar kumne tumlong rasa hap ai jaga sayangi ai ben bam peniarap pendiat nilai baduk leksan जब घने रोड में सोएगा हम तो मेरा बिहार में भी कुछ भी नहीं हम तो काम करके खाता सर मेरा पास कुछ घर द्वार नहीं पैसा भी नहीं कहा जाएगा छोटा छोटा बच्चा लोग कमा के खाते हम लोग भाड़ा देता था सर तो बोसन बाबू लिया था बोसन बाबू किधर गया उसका बीवी चलाता था उसका बीवी केस लड़ रहा था बोला इन लोग केस लड़ के अभी टाइम ही नहीं दिया हम लोग का कम से कम हम लोग का टाइम देने से हम लोग सामान कैसे टूटता था ना टाइम ही नहीं दिया हम लोग का ऐसा कर दिया हम लोग का अभी देखिए ना बात भी नहीं किया कुछ भी नहीं किया मतलब डायरेक्ट तोड़ेगा हाँ डायरेक्ट तोड़ेगा Thank you.